torang hari ini dengan Rafsan. Iya. Perkenalkan diri dulu, kasiang Rafsan. Perkenalkan, siapa Anda? Ta pe nama Rafzan Hadi, biasa dong ja pangge Rafzan. Umur berapa, kasiang? Umur sekarang baru mo 22. Oke, 22, guys. Baru mo 22, masih 21. Nyanda 22, jangan menambah-nambah. Kuliah atau so kerja? Kuliah. Nda kerja? Nyanda. Beban orang tua berarti, kang? Iya. Tepat sekali Anda. Kuliah di mana? Di Unima. Unima. Jurusan? Jurusan matematika. How are you today? I'm good. Good. Ya. Perasaan Anda setelah di depan kamera untuk sekian lama? Ta pe perasaan sekarang campur aduk. Campur aduk. Karena tadi sempat kecewa lantaran da ujang. Masih ujang sih. Cuman? Cuma sekarang ya so bagus tuh. Bagus yang ini. Ceritakan tentang ngana pe kehidupan. Ta pe kehidupan. Iya. Yang suram atau yang bahagia? Yang suka duka. Yang suka orang lain tahu, no? Kita pe kehidupan itu selalu bahagia. Tampaknya bahagia. Bahagia. Yang orang lain nda tahu. Yang orang lain nda tahu, kita itu selalu begini dang. Setiap kita mau melakukan sesuatu, kita setiap abis melakukan itu, kita selalu merenungi apa yang kita bekeng. Asik. Apakah saya bikin dosa hari ini? Iya, maksudnya rupa kayak sebuah kejahatan. Jadi rupa kayak kalau mo pikir dang kita pe mulu orang tahu kan, rupa kayak ceplas-ceplos. Maksudnya nya jaga rem ta pe mulu. Mar setelah abis kita bagitu, abis dari situ kita langsung jaga berpikir dang. Kita itu salah nda e bilang itu pa dia? Asik. Bagus, begitu dang. Maksudnya setelah kita bilang itu, kita pulang ataupun kita sandiri di rumah, salah nda e kita da beking itu? Dia tersinggung nda e dengan kata-kata itu? Rupa kayak nyanda enakan sih dengan orang lain. Ternyata kan laki-laki yang pakai hati juga ya ternyata. Terima kasih. Hubungan hari akhir-akhir ini? Hubungan dengan Hubungan. Oh. Ada pasangan? Oh iya, ada pasangan nyanda? Nda. Nyanda? Nyanda atau lagi nda diakui? Nda. Nyanda. Nyanda. Terakhir dang? Ah? Yang terakhir kapan? Terakhir. Berapa bulan lalu? Berapa bulan lalu? Setahun, 2 tahun lalu kayaknya. 2 tahun lalu. 2019. Lama, kan? Iya. Ceritakan tentang ngana pe kehidupan percintaan. Hah, wah. Iya, apa kehidupan percintaan, kawan? Ada berapa mantan? Kita pe kehidupan percintaan itu banyak duka dengan suka. Salah kata kang, suka duka kang. Iya, iya. Banyak depe naik turun, cuma kita so lupa. Lebih spesifiknya itu bagaimana, kita so lupa. Saking, aduh. Oh ya, ngana tipikal orang yang bucin atau yang B aja? Kita tipikal orang yang kalau batona itu bucin sekali. Kita penasaran. Bucin sekali. Dan seberapa orang yang ada bucin akang? Rata-rata setiap cewek yang kita batona akang, kita bucin akang. Ngana menyesal nda? Untuk menyesal kalau putus dengan ta pe mantan-mantan, nda juga sih. Karena itu jadi pelajaran for ta pe hidup. Kalau ja lia orang pacaran so sweet di muka pa ngana to. Kita Apa yang ngana rasakan? Kita rasa-rasa kalau misalnya dia dang pacaran di muka pa kita, rasa-rasa ta mo, kalau kita sementara makan, ta mo lempar dengan piring pa dorang. Di satu sisi sanang bajomlo, di satu sisi lagi sanang, maksudnya sakit hati dang jaga lia. Kiapa dorang boleh ada depe pasangan kong kita nyanda? Selama itu kita merasakan kesendirian. Ngana tipikal orang yang meninggalkan atau ditinggalkan? Kita meninggalkan cuma sedikit, paling banyak ditinggalkan. Kiapa ngana meninggalkan? Kita kalau meninggalkan biasanya dulu, dulu eh. Ah, dulu. Dulu itu kalau kita rasa dia so nyanda cocok deng kita, kita akan mencoba untuk bertahan apakah dia itu kita yang salah, iyo, kita yang salah atau dia yang salah. Begitu dang. Kita pe pemikiran yang salah atau memang dia yang seperti itu. Dan kebanyakan itu memang nyanda baku sinkron dengan apa yang kita ada pikirkan. Terkadang ekspektasi nyanda sesuai dengan ta pe kehidupan realita. Tepuk tangan dulu. Tepuk tangan yang lagi nonton, tepuk tangan. Dari semua pembahasan tentang hubungan, tentang cinta, cinta itu apa sih menurut ngana? Hei, cinta. Cinta, kita nintau arti cinta. Ta cuma tau cinta no itu no dia. Udah. Cuma kata CINTA, sudah cinta. Ya udah. Ya udah. Sudah. Nyanda perlu kita mo cari tau apa tu cinta. Mar, nda perasaan berbunga-bunga kah? Ya, di saat ngana jatuh cinta apa yang ngana rasakan? Oh, kita. Sama di film-film Bollywood misalnya tuh pas lihat tuh, ih, ada slow motion. Kita jadi puber ukur tobat. Aduh, puber anjing. Ya, mar betul, berarti ngana memang bucin. Iya. Ngana berarti kawan. Dan kita kalau mau dekat dengan cewek, selama kita belum batona deng dia, kita nyanda akan mau badekat ke orang lain. Oh, fokus pada satu tujuan, ya? Ada target yang ini. Asik. Sekarang. Jadi, sasaran. Sekarang, eh. Entah dulu, sekarang. Oh, kalau dulu, oh, iya. Koleksi. Koleksi, seleksi, resepsi. Dulu. Dulu. Sekarang lantaran so malas mo rasakan mo PDKT, mo cari-cari yang baru, pengenalan. Kan yang paling lama itu di proses pengenalan. Iya. Jadi kita lebih suka yang kayak nyanda perlu mo banyak ini, banyak ini, banyak ini. Menurut ngana PDKT itu penting nggak? Kalau kita, iya, kita sebenarnya nyanda suka PDKT. Kiapa? Apa depe alasan? Kalau memang ngana butul-butul suka deng kita, langsung jadi jo no torang dua, begitu dang. Kalau kita, mar kalaupun ada cewek yang suka perlu PDKT itu ada, kita mau adakan no PDKT, pendekatan. Dia mau cari tahu bagaimana ta pe diri, kita mau cari tahu dia pe diri, boleh sih. Cuma kalau untuk dari kita pe pribadi, kita lebih suka langsung jadian. Mar kan cewek biasanya ndak mau bilang kalau kita suka PDKT. Iya, biasa ada orangnya. Nggak tahu dari mana. Selama ini kita jaga bilang, mau kasih mak comblang depe istilahnya, Oh, iya, iya. Kasih jadi kita dengan orang lain, kita langsung jaga bilang dang, kita nih mau PDKT. Kong yang dari mak comblang itu bilang kalau misalnya dia suka PDKT, ya udah PDKT no dulu, pengenalan. Maksudnya jangan langsung-langsung dang. Jadi otomatis kita kan tuh langsung, oh iyo, PDKT jo no dulu. Daripada kita langsung dia mau jadi, kan kebanyakan cewek rupa kayak kalau cowok terlalu agresif juga sih, kan dia nih mau tuh. Betul, betul. Begitu dang. Jadi lebih biasanya ilfil sih cewek. Iya. Ya, sudut pandang dari cewek mulai terbuka. Ah, sekarang lagi dekat deng sapa dang? Nyanda dekat deng sapa-sapa sih. Yakin? Yakin? Ya. Atau ada yang ingin ngana dekati? Ah, ada. Kalau untuk mau kita mau cari dekat dengan dia, ada. Nah, siapakah dia, saudara-saudara? Dia kecil, pendek. Pendek. Kecil, pendek. Soalnya kan kita tergolong pendek untuk laki-laki. Oke, iya sih. Jadi otomatis kita mau cari yang maksimal setara dengan kita atau di bawah pa kita, begitu dang. Ah, jadi tuh cewek dia pendek. Pendek, kecil. Kecil. Dia berambut panjang. Ah, pirang ndak? Kalau lalu enggak sih. Kalau sekarang Kalau lalu nyanda, berarti sekarang ada. Sekarang pirang berarti ya? Sekarang nyanda. Oh, nyanda le? Iyo. Oh, nyanda suka yang pirang-pirang. Tergantung. Baru selain pirang orang mana? Orang pe anak. Orang mana, bukan orang pe apa? Dia nggak usah bilang depe lokasi di mana. Oh, gitu. Pokoknya dia salah satu tempat di Sulawesi Utara. Nah, kalau mau jadi mau bilang tuh. Depe nama siapa? Iya. Kalau mau jadi. Iya. Kalau mau jadi. Kalau. Mantan paling sayang. Mantan yang ta paling sayang? Iyo, sampai sekarang. Oh, nyanda ada. Nyanda ada. Mantan yang masih akrab. Oh, ada. Banyak. Nyanda semua mantan, tapi beberapa mantan masih akrab deng kita. Masih akrab, masih baku kabar. Masih. Masih kontak-kontak. Ada yang so karja di salah satu apa, kita batelfon, kita ada mau pesan ini, gitu. Masih ja pasiar pa depe rumah, ada. Menurut ngana, kalau pacaran itu wajib ndak tiap hari baku kabar? Kalau kita? Iya. Karena kita capat skali bosan, jadi kita nimbole tiap hari baku kabar. Ah, sama. Ah, sama. Kita capat skali bosan. Jawab cepat. Apa? Teman atau pacar? Teman. Torang punya kata. Ada ndak teman rasa pacar? Ada. Sampe tamang batona lagi ada. Kita pe tamang bae skali, kita jadi akang. Kong sekarang bagimana, ngana pe Snya baku togor. Ya. Toh, ta so bilang kok kalau batamang jang tanya. Salah-salah, kita suka pa dia kong. Kita Iya sih. Perasaan nggak bisa dibohongi. Iyo. Waktu itu kita batanya, dia pikir kita main-main. Ya iyalah. Lantaran katu so batamang lama tuh, dia pikir kita baku-baku serius. Ternyata katu kita serius. Kapan? Lama ya, dari kelas 1 SMA kayaknya. Dari masih bagini. Kelas 1 SMA batamang. Masa SMA yang ndak bisa ngana lupa. Masa SMA yang kita ndak bisa lupa. Entah itu saki ke, senang ke, yang membekas sekali. Saat praktek penjas. Ada apa kan? Ada apa di sana? Praktek penjas itu samua ta pe angkatan takumpul. Yang nyanda jaga maso skola, Sampai yang paling rajin. Iyo, yang paling rajin, yang jaga maso, samua takumpul di praktek penjas. Dan itu menyenangkan. Iya. Seru. Seru sekali. Ma, tunggu. Dari sekian banyak ngana pe cerita tentang apa masa SMA. Ngana tipe orang yang punya banyak teman atau selektif pilih teman? Yes. Kita batamang dengan semua orang. Cuman? Tapi yang memang betul-betul temang itu cuma beberapa. Oh, berarti ada depe porsi masing-masing. Ada depe porsi. Ada yang penting kenal. Ada yang cuma sebatas kenal. Ada yang tamang. Ada yang cuma tamang, ada yang tamang bajalang, ada yang tamang, so lewat itu. Tamang bae skali. Yang tamang bae skali boleh ngana sebutkan depe nama? Sudah jo, nggak usah. Ngana pernah ndak terjebak di situasi yang dorang bilang friendzone? Oh, pernah. Pernah ya, friendzone toh? Iya. Pernah. Yang cuma dianggap kita temang toh? Iya. Padahal kita so berharap lebe. Iyo ya. Dan ngana tako mo tanya. Bukan, kita memang so tanya, cuma dia bilang batamang jo. Mar, ngana tipikal orang yang kalau menurut kita, ngana itu misterius. Nggak bisa ditebak, susah. Why? Tahu, pokoknya setiap lia pa ngana rupa kayak misterius. Ngana pe orang terbuka atau nyanda? Tergantung. Tergantung bagaimana? Begini, kita pe orang suka skali mo bacerita. Mar nyanda samua kita mo cerita. Rupa ada hal-hal yang kita mo angka mo bacerita deng ngoni, ada hal-hal yang kita mo bahas deng ngoni. Cuma nyanda semua yang tentang apa yang kita tahu kita mo cerita pa orang laeng. Jadi, kebanyakan orang-orang yang kita mo cerita akang itu nyanda pernah tahu kita pe kehidupan pribadi. Apakah kita bahagia atau nyanda. Dari kita pe tamang bae saja dorang nintau kita pe doi di ATM sekarang ada berapa. Ya, mar, kalau dari ATM kan memang privacy. Iyo sih, maksudnya hal-hal yang seperti itu kita nyanda akan mo bilang dang. Maksudnya yang berbau-bau kita pe pribadi kita nyanda akan mo open. Mo open. Orang tanya tamang ulang, tamang paling bangsat. Wow. Apa yang, bukan depe nama, apa yang pernah dia bikin sampai dia masuk kategori tamang paling bangsat? Ya, betul. Itu no, yang dia ada jadi deng ta pe cewe. Ah, cuma dia? Iyo. Ada orang lain? Ada beberapa sih. Waktu lain? Sama depe kasus. Kita memang kaki gatal. Mari kita nanya bagatal pa orang punya. Iyo sih, itu sih kalau menurut kita. Kalau tamang bangsat, iyo. Masih baku dapa sekarang? Masih. Masih. So biasa-biasa sih. Masih biasa-biasa. Heeh. Lantaran so masalah. Cuma kalau masih dulu itu kita anggap itu kategori tamang bangsat dulu. Sekarang? Mar sekarang kita so nda, Iya, so ada yang bangsat. So nyanda ada sih. Samua torang itu ada depe sifat bangsat sih. Yes. Iya. Terkadang torang itu jaha di cerita orang laeng. Betul. Torang pe tangan cuma dua, nyanda perlu torang mo tutu dorang pe mulu samua, tutu jo torang pe talinga dua. Toh? Tutu bagini jo sudah, no? Di pandangan ngana pe orang tua, ngana itu anak yang bagaimana sih? Oh, kita anak yang baik-baik. Wow. Iya. Kalau berapa bersaudara kan dulu? Kita tiga bersaudara. Ngana paling ade. Iya, kita paling ade. Oh, ngana anak bungsu. Kakak so mo nikah? Dua-dua so ada anak tiga. Bukan so mo nikah. Kapan? Ngana kapan? So ja dapa tanya dang ini. Ada ja dapa tanya. Kong apa dong ja bilang kasi? Dong ja tanya no, mangapa cewe bawa-bawa ke rumah. Ada ndak yang kayak kita suka cewek yang depe karakter atau, oh, ta ndak suka cewek yang tong bacemburu atau apa bagitu? Cemburu itu nyanda salah sih sebenarnya. Cemburu itu tanda sayang. Jadi kalau menurut kita nya apa-apa. Misalnya dapat cewek yang rupa, yang kita mo bajalang nih. Aduh, sudah juga ada sapa di sana. Ada kage ada cewek laeng lagi ngana mo baku-baku dapa akang. Pangge no pa dia. Susah amat sih. Cari cewek yang sehobi. Iya. Kalaupun kita mo bajalang dengan ta pe tamang-tamang, kita pasti akan mo pangge pa dia. Tamang-tamang. Tamang-tamang yang, iyo, yang laki-laki semua. Rata-rata ta pe tamang-tamang memang laki-laki. Yang memang jaga baku bawa deng kita sekarang itu laki-laki. Dan dorang itu setiap bajalang otomatis jaga pangge dorang pe cewe. Ih, kita sandiri. Gitu dang. Bikin sayang kan? Iya. Mar depe anjingnya pa dorang itu, kita ada cewe, dorang jomblo. Kita jomblo, dorang ada cewe, kan anjing tu dorang. Lantaran kita nimau sandiri, kita batamang pa dorang. Jomblo. Oh, ya. Giliran kita so jomblo, dorang ada cewe, kan tai, tai. Ada ndak di antara ngana pe teman yang ngana rasa dekat, kong tiba-tiba ternyata ngana pe cewe dia ja dekati? Kalau untuk kita pe tamang, nda ada. Lantaran torang so jauh baku bilang, napa tapi kita dekat deng dia ini. Berarti kalau ngana so dekat deng dia ini, tong so nyanda mo kore. Kalau untuk kita, kalau untuk dorang lagi, dorang so nyanda mo kore. Sto, tau eh. Tau eh. Tau eh. Kan kage kita bilang, kita lia dorang bagitu, mar sebenarnya kan laeng, kita nintau to. Mar yang kita jaga perhatikan dorangnya. Paling kalau misalnya ada yang kita dekat kong jaga bacet-bacet pa dorang, tapi tamang-tamang, dorang bilang pa kita. Ngana itu tipikal orang yang pang bapili temang nyanda? Kong Tamang yang bagimana yang musti batamang deng ngana? Nda sih, nyanda pa mo pilih tamang kita. Cuma kalau mo haga di first impression dang, first impression itu berpengaruh loh. Kita jaga haga, kayaknya ngana batamang deng kita cuma nyanda akan mo Nyanda baku bawa hari-hari. Iyo, nyanda. Kan kita jaga perhatikan tuh, oh mungkin depe sifat nyanda baku cocok deng kita, jadi kita nyanda akan mo. Sama yang mau pilih jodoh kan. Kayak pilih pacar. Apa tuh? Ada orang bilang teman itu jodoh. Tapi tamang cowok samua bagaimana? Iya, teman itu jodoh. Jadi ada teman itu ada yang jodoh, maksudnya bukan jodoh harus bukan nikah. Jadi pertemanan itu jodoh memang. Iyo, no. Torang dua bateman karena jodoh begitu. Ngana pernah nda dekat deng cewek, kong cewek kase tunjung dia suka pa ngana? Ada. Terus yang ngana mo beking apa dang? Kalau dia suka, kan so kantara toh. Jadi proses pendekatan itu nyanda lama-lama. Lebe cepat for mo jadian. Jadi lebe sanang mo jadian itu pas kita so tau, oh ini cewek suka pa kita. Pas pendekatan itu so nya perlu yang ribet, musti kase baper dulu. Maksudnya mo cari depe hati, mo ambe depe hati, mo cari dekat deng dia, nyanda perlu. Kapan ngana terakhir babucin? Kong pa sapa? Wah, dewa. Menghindari itu loh tadi. Jujur kita menghindari itu loh. Yang terakhir. Siapakah dia? Akhirnya kita tapancing. Yang terakhir. Yang mana yang pertama? Iya. Oh. Iya, yang bertanya ini siapa, kang? Yang itu no pokoknya. A. Iya. A. Iya. Yang depe kakak. Ya, ya. Ah. Pokoknya terakhir. Iya. Iya. Hal yang ingin ngana kembangkan pa ngana pe diri? Kita? Iya. Banyak. Apa? Contoh, salah satu. Ba edit video, kita pe pengetahuan, intelektual. Skill paling useless yang ngana miliki saat ini. Sekarang. Paling nyanda berguna yang ngana miliki saat ini. Yang kita paling nyanda berguna sekali. Karena ngana punya skill yang menurut ngana paling nyanda berguna pa ngana pe hidup. Apa, eh? Nda ada kayaknya no. Berguna semua pa ta pe dalam hidup. Iya. Berguna semua. Tuhan. Ngana suka nda pangbajalang? Pangbajalang dalam hal apa dulu ini? Suka traveling. Ah iya, kita suka traveling. Rencana kalau misalnya ta so kelar kumpul doi, kita mo suka mo traveling. Ya, tiga tempat yang paling ngana ingin kunjungi. Jepang, Swiss, New Zealand. Sebutkan ngana pe kelebihan, apa yang harus, maksudnya apa yang ngana banggakan pa ngana pe diri dang? Nda ada yang perlu dibanggakan dari ta pe diri ini, nyanda ada. Nyanda ada, banyak dengan kekurangan. Mo bilang kaya nyanda, mo bilang gaga nyanda skali. Jadi nyanda ada yang perlu kita mo banggakan dari ta pe diri. Karena kita tahu semua ini hanya titipan. Makanya kita pe tamang bilang pa kita, thank you bro. Dia bilang begini, dia bilang selalu menyesali penampilan. Jadi kita menyesali dulu, kita kayak begini, kita sesali kita pe penampilan yang begini, rubah ah. Jadi sebelum kita pigi, kita akan menampilkan ta pe penampilan yang terbaik. Menurut orang lain itu bisae, yang penting menurut kita itu gaga, ta nyanda pusing. Kita nyanda peduli deng orang lain mo bilang apa, yang penting kita happy, kita sanang, kita nyanda peduli. Kita mo jalan trus itu. Walaupun dong bilang, "Ih, norak begini-begini," ih, kita sanang. Pernah nda ngana orang bully? Pernah. Dan apa yang ngana lakukan pada saat itu? Mo bikin apa? Terima jo. Ngana masih ingat nda sapa yang bully pa ngana? Oh, masih. Dan ada yang ingin ngana sampaikan pa dia? Nyanda juga sih. Nyanda ada yang kita mo sampaikan. Mo bilang terima kasih nyanda, mo bilang sama-sama nyanda. Maksudnya nyanda ada yang perlu diterima kasihkan dengan pembulian itu. Karena kita tahu itu bully nyanda bagus, jadi kita pikir, "Kiapa tong bilang?" Cuma kalau mo binci nyanda pa dia. Mencoba untuk memaafkan orang lain sekalipun kita pe kebencian itu so di puncak, kita mencoba untuk memaafkan. Mencoba damai dengan, maksudnya dengan keadaan itu kita mencoba untuk berdamai. Walaupun kita tahu itu kita akan mo, dah, saki skali depe rasa, kita untuk, ya udah. Kalau mo pikir hal yang paling saki hati itu waktu kita kehilangan ta pe circle, ta pe teman-teman. Kita pernah kehilangan satu kali kita pe circle pertemanan. Cuma sekarang kita rupa mencoba untuk terima, no. Itu jadi kita pe pelajaran hidup, kita pe bagian dari kita pe perjalanan. Itu yang bikin kita sampe yang kayak sekarang, yang kayak itu ta bilang first impression itu berpengaruh, itu no, yang bikin kita jadi begitu. Itu yang membuat kita menjadi diri yang sekarang. Kalau nyanda ada itu, kita nyanda mo jadi sama deng sekarang. Ngana pe orang baperan atau nyanda? Ya. Yang kayak kalau misalnya orang singgung langsung. Nda. Karena kita pe orang nyanda pusing. Makanya kita bilang tadi, kita nyanda peduli orang mo bilang apa pa kita. Selagi dorang nyanda ganggu kita pe jaringan internet, berarti kita mo akan jalan terus. Oke. Sekalipun dorang bilang, "Jan, ngana begini, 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 begini," kita nyanda mo. Ah, itu kan menurut ngoni. Setiap orang itu kan memiliki pandangan yang berbeda. Jadi kita nimbole mo paksakan ngoni itu harus satu pemikiran deng kita. Apa yang kita tampilkan, itu yang kita suka tampilkan, bukan apa yang ngoni pengen lihat. Jadi kita mo menampilkan, ya kita ini no. Kita mo jadi ta pe diri, bukan nyanda mo jadi orang, maksudnya bukan mo jadi orang lain pe diri. Kita suka jadi ta pe diri. Kita nyanda mo mencoba menjadi ngana, dia, ataupun sapapun itu, kita nyanda akan mo jadi orang lain. Kita mencoba menjadi ta pe diri. Dan kita menikmati prosesnya. Asik, itu sih menikmati proses on point. Asik deh. Moto hidup. Kita tidak memiliki moto hidup, tapi kita rupa kayak berpatokan di satu kata-kata ini. You will never know if you never try. Ngana nintau kalau ngana nyanda mo coba. Tapi dalam konteks positif. Apapun yang kita nintau pa ta pe diri, rupa kayak belajar baedit, edit video, foto, ataupun belajar tentang apapun, kita suka mo belajar. Makanya kita suka skali mo cari tahu. Dengan sifat dasarnya kita itu kepo le sih. Kita pe kata-kata itu yang ngana nintau kalau ngana nda coba itu dalam hal positif, no. Oke, itu pertanyaan terakhir untuk Ramsan, dan terima kasih sudah bergabung di video. Nyanda ada lain. Nah, sudah, cukup. Cuma sampe situ. Cukup.